Otro pa ba ako nga magpapauwat? Ba ako nga magpapauwat? Ma'am, diri pwede. Ano nga diri pwede, miss? Ako itong tinuod nga asawa to nga bago pa lang sumulod din hini nga iyo hotel. Nga iyong hotel. Bangin karag mo yung ebidensya. Iya. Karawat ay nga marriage contract. Ngang kitaan maupay ini nga ako na ID para tumuod ka. Ma'am, diri pwede to nimo karuyag bangin masina ton customer. Pagpili, miss. Igrereklamo kayo nga iyong hotel o igahatag mo ako itong yabi. Pagpili! Nene? Neneng? Yan na. Yan na malirong kalagihapon. Edwin, ini nga ako nabta na iyo ni Jinky. Ano man? Ano kinatagay mo ang duplicate ang yabi? Kay gintarhog ko, Edwin. Ha? Nag-history lang kami ni Jinky. Wari kami gibubuhat nga maraot. Tinuod ito, Neneng. Nakita ko Oo, man. wari ko may naabta na iyo. Pero kung nag-inihap pa ako, siguro, naabtan ko ka mga magkapatong. Edwin, hain na ni mo sa ada ako nga bubulagan mo ni Jinky. Kaya nung padayo pa man ito yung relasyon. Juan, gusto ko lang mamingaw nga lugar para magka-history kami ni Jinky. Amo nga ani kami. Gusto ko na yabulagan, Neneng. Amo nga kinanglanamon niya magka-history maupay. Yan dinipan niyo ka rin mag-istorya motel? Oo. Edwin, pirmi mo na ako iinuwat. Neneng, tinuod itong saring ni Edwin. Damo na ito namon angay papaigistoryahan. Kuan inin, sige, susumatan itong tinuod. Neneng, mag-a-abroad ako. Amo nga kinahanglan namon mag-istoryahan maupay. Ayun na lang ako ginbibinuwaan. Iyo ako iinuwat nga duha. Diri na ako matuod na iyo. Mga buwaong ka mo! Nagsusumat ni Jinky tinuod, Neneng. Malakat iya, mapayrayo iya. Magtatrabaho abroad. Di na niya magsisinamok. Salit, tayo kami yung chance yung mag-istoryan maupay. Ayaw ka baraka. Abre man itong portahan, di na naman itong sisidan. Basta tagi lang kami yung chance yung mag-istoryan maupay. Sige. Tatagan ko ka mo chance. Basta gaha, saan ako na Edwin ha? Okay, buisit. O sige, adio, kapti adi. Halos. Ako ka mo chance. Basta gaha, saan ako na Edwin ha? Basta gaha, okay, buisit. Magduding. O sige, adio. Tatagan ko ka mo chance. Tatagan ko. Sige. Kami yung chance yung mag-istoryan maupay. Sige. Tatagan ko ka mo chance. Basta igsada akong Edwin. Diri ka na magbubuhatin supat ha atong mag-asawa. O sige, minsasaad ko. Hulta na lang kami dito, ubos. Ito lang ang lingkod. Madali lang ini nga among pag-istorya. Ini Edwin, kaya nung nasundan magkita ni mo asawa. Wala ko ba nga apik ka? Amo nga ni. Maupay na lang nga sobrang kabuutan ni Neneng. Kaya bisan na abtang kita nga duwa din ng motel. Wari nga magwala. Nga leche. Ano man, magsisinugan na kita ini? Diri kita maglilipay? Paninom doom. Sunod nga si Mana, mahalakat na ako. Diri ako masukot nga wari may tatabwa aton nga duhay nga nga gabi. Sakto. Sakto. Kuhaton imo bag. Sunod akon. Ari kita luyo maagi. Dali. Diri ko
ko na kaya, Edwin. Ito yung panduro nga ako. Sobra na. Tulo ko ka oras nga ginulat na imo. Siring mo nga hulton kay mag-iistorya la ka mo ni Jinky. Ilo ko gilipat. Gabay kita magbulag, Edwin. Pero ko na kaya. Magpapakumaya na lang kami ito ni imo mga anak. Kan Jinky ka na lang. Ma? Kaya naging papanalad mo man ito ng mga bado ni Papa da ako nga bag. Tutok ka man, ma. Kaya naman nag-away na lawat ko ni Papa. Kinaway ka na lawat niya, ma. Anak, Jomar. Anon ko ba yung paintindihan mo? Maharam na ako, ma. Wala na itong problema na yung kang Papa. Bidan niya babae, kaya mo niya siring ito na akong mga kamulay. Jomar, anak. Kunamay ito, ma. Yung mas love ni Papa ito nga, Jinky. Dito na laya. Ano ba lang ngayon ka... Oh, Nining. Kaya huwag yung pansulod mo na baga na ako mga panapton. Dito ka na natin mo babae pa. Jomar? Nining, kaya ano mo pag sumati doon imo anak? Wala ako bisan usa ka punong ginsumat kan Jomar. Kasi niya bata nagsumat nga may iba ka nga babae, Edwin. Ayaw ko pagsayo pa ito imo linuro nga buhat. Anak, Jomar. Pansulda ni mama ito ni mga bado. Pwede na ka mo mag-upo dito ni mo. Kabit. Jomar, Ha? anak. Wala na kami ni Jinky. Buwas, di rin na yung makikita ng dinihin nga lugar. Tungod niya, makatunayan ba nila? Mag-aaligrar. Aligrar? Anak, ayun na ipagtuod dito na ira. Anay. Mag-aaligrar. Aligrar. Aligrar. Makatunayan ba nila? Mag-aaligrar. Hay! Ano mag-aariglar. Otro. Tungod niya, makatunayan ba nila? Mag-aariglar na ito niya paglakata abroad. Anak tuoda akon. Tira mo kami kung bibinawakan pa. Akin na mo ito, pangaran sorry nila ka mama. Sige na ito kanina, samtang nanunulot mo mga bado abag. Makabirido man masakit yung duro ito imo gibubuhat ako, Edwin. Ninig. Di rin na, ginsasaad ko. Mahalakat na yung Jinky. Di rin na yung ulang ito na aton ka mag-asawa. Ako, salit di rin madadayon ito lang akong pag-abroad. Edwin, borod ako. Salit di rin ako madadayon ito lang akong pag-abroad. Ano? Anong kasugad ha, Jinky? Di ba may nakaging tutumar para di rin ka magburod? Hanuna, natubar ako. Pero ginuhubyan na ako. Ano ka niya na, Jinky? Napakianak ka pa? Oh, ikaw! Ano ba rito ni mo desisyon? Pagyakan? Igpapunit na ito. Nalulungkot ka na ba, Edwin? Bahala na. Di ako magpapapunit. Nahadlok ako. Nahadlok ko mamatay. Hoy, di ko kareg mapareho kan ate ha. Namatay tungod ang pagpapunit. Edwin, tanan na, lakat na. Hinuti mo kay Soraya ay mo cellphone. Ha? Ang kukuhan. Jinky. Ano? Di ba siri mo mga abroad hiya? Ikirat mo cellphone. Jinky! Ano na lang imo to ya akong bana? Di ba waray na kamo? Gaan naman ako, Neneng. Nagburod ako. Cancel itong pagtrabaho ha abroad. Kaya nasabtan man ako nga burod ang pagpalaboratory ko. Diri ninyo mabubuhat akon. Animal ko, Edwin. Kilingo mo na nga niya ako tapos magkakaanak ka pa ito ka babae. Sobra na yung ibubuhat akon. Sobra na! Tungod ang sobra mo nga kabuutan, kintamak-tamakan na ni imo pagkataho, Neneng.
Di rin ako maaram kung mag-ano ako. Gusto ko ito palayasan ni Edwin ang paglipaton ako niran, maabdan ko yung motel. Pero supak ito akong kaburuton. Ano man ako? Di na ko maaram kung mag-ano ako. Labi na yan nga magkakaadaan na yan anak ni Jinky. Neneng, kinahanglan pag-istoryahan ito niyo ni Edwin. Makaluluwa iton iyo anak ni Jomar. Hiya iton mas maapektuhan pag abot iton panahon. Sobra na gusto ni mo pakatamaya akon. Gindara mo pa ito nga iyo anak nga nani mo babae dinihabalay. Aton ang ipag-istoryahan. Naliwat! O utuhon mo naliwat ako? Parehan una? Anak ko ini nga bata. Gusto ko natapuson na amon relasyon sa gindara ko nga ini nga bata. Aton na yan, Nining. Aton na iya. Ano ako nababatian? Anak. Papa? Bibi, kanito na anak, Papa. Jomar, anak. Bugto mo iya. Bugto? Anak na mo ito na mo babae pa? Kuan anak, inin. Jomar, Diri ko tiya bugto. Diri ko tiya bugto. Jomar? Totoo na la. Ulitaw naman unte ni Jomar. Diri ko lagi hapon maara manipig din niya iya kwarto. Ay. Nagano kini Ginkuan ka, o ginkastigo ka. EJ. Nadiri, butan ka, hit ka niya, ha? Jomar, diri ko lagi hapon maara manipig din niya iya kwarto. Maara manipig din niya iya kwarto. Nagtuok na liwat ni EJ. Kinano naliwat adin ni iya Kuya Jomar. Ay, sa papanginanoon ko daw. Yan ko na natitimang panipig din niya kwarto ni Jomar. Sakto na, Jomar! Sakto na! Sakti ako, ma. Para magmani ng bata. Kuya, sakto na ito! Sakit na, Kuya! Hindi, sakto na, Jomar! Sakto na! Ano ka? Ay, may tawag yan nga importante. Bata ka pa, may nanatawag kayo mo, ha? Bato na, ka dito. Mga viewers dito sa YouTube, start by lahat at mga 3 viewers dito na stampay. Sambala ka mo, kami na panatawag kan ko na kanay Jay. AJ. AJ. AJ.
Jomar, sakto na ito. Sakit na, kuya! Hindi, sakto na, Jomar, sakto na. Ano ka? Hindi, sakto na, Kuya! Ikaw. Ikaw, dudusong ka ni imo mama, hinining. Kuya! Hindi, sakto na, Jomar, sakto na. Sakto na, Jomar, sakto na. Sakto na, kuya! Sakto na! Gusto mo ako, ma? Pero may lang ginugupan nito na anak itong kabit ni Papa. Ano naliwat ang sala ni AJ? Ngaging papa-ululan mo naliwat hiya, ha? Aw, maaram na ako. Nakadto na lota ni mo mangho na basketbolan, ano? Ngaging kansyawan ka ni mo kamulay dito nga nagkikita ni mo bugto. Sakto ako, ano, Jomar? Makadama na ako magsiring. Ang oras ko na ato. Ata ko. Di na magpakita nito ang basketbolan. Matigamat ka ululiwat din eh. Mama, niling salag ko. Ayaw na yung kuya pagsawayan, mama. Pag-awaya. Ah, Pag-awaya. 10 years old. Niling salag ko. Basketbolan. Matigamat ka ululiwat din eh. Salag ko. Ayaw na pag-awayay. Pag-awayay, mama. Sa pagsawaya. Ayaw hikuya Oh, EJ. Ayaw, Awaya. kuya pag-awaya. Kita nito ang basketbolan. Matigamat ka ululiwat din eh. Mama, sakto na. Ayaw na yung kuya pag-awaya. O, pe kay maram ka. Pasalamat ka nga umamot ni Mama. Eh, kunwaray. Bibitay ko kung ikaw. Sakto na, Jomar. Ito gulit tayo pagbuhata, ha? Di rin lapit niya mo ikakakontra, patay mo, Papa. Nakagupit niyo sa pitin niya malay. Lapit na ikaw nga. Sino mo nga na itong anak? Ugupit ito. Hingan ano ba? Sakto na, Jomar. Sakto na. Anak, AJ. Hitong sunod. Kung ano itong ginidiri ni mo, Kuya Jomar, sundan na lahiya, ha? Para di rin ka pasakitan. Awa ko ni. Imo ito, ada. Sino magpapiling out? Ako na liwat. Uy, man na, di rin Nag-out ka na na. kanina. Kang kung ano Kasi ko tako na ito. Ano ba? Hindi mapiling out na Ikaw. ako na liwat. Jomar, sundan na lahiya, ha? Para di rin ka pasakitan. Oo, mama, niling. Diri man ako at lumarang nga makatoy, Kuya Jomar. Sorry na. Sorry. Kaluoy man hini nga bata. Diri man untasalan niya pagkadto basketbolan. Ginpasakitan niyan iya magurang. Hasta nga dayan na. Diri pagod karawat ni Jomar, hiiji nga iya bugto. Pasensya na. Nahilimot ako pagsiring kanina, Neneng. Buwas, ano man, makakaulik ka na ba ito? Di na pa nga ni. Ang siring hakon, mga 3 o 4 kaadlaw itong training. Ha? Tulo o upat ka adlaw? Kaihaman. Madali lang ito, Neneng. Di rin ko ito sinasabot itong adlaw. Ang kinanglan, magpahira na kita kay pirmi na ako ito nagpapadala ni Sir itong training kada bulan. Ano ba yan, Edwin? Hanuna, pirmi ka overtime, tapos diri ka gimbabaydan. Tapos siya naliwat, ikaw ito magti-training. Aw, ano man, maumento na ba ito ni mo sweldo, ha? Edwin, Di na ako sure. Pagampo lang umintuhan na. O para ako no, kinaganito nga akong sweldo, ako naman ito. bagay. Sige na. Ingkagampay na ako ito na akong kausap pag-training. Magtitigang na kami. O sige, paghirot nida, bye. Ikaw na nga maghirot, ma. Jomar, napakahalas ka man. Kanina ka pa ako luyo. Oo. Ngayon ayaw totoo dito mga binuwa ni Papa. Ayaw padaray niya. Jomar? Aanin na kita. Sige na, Nining. Lusad na motor. Ha? Oo. Nagkarayo man hininga atod ging kanian. Magkaano ba kita hindi nga lugar, Leia? Ay, tana. Sunod ako. Aanin na kita, Nining. Ha? Kayo
Ano nga animang kita ni nga marampag nga tanom? Haleya. Nakita kay ito nga palay. Color blue iton pintar. Tutukin maupay kung hino ito nga babae nga may dakugos nga bata. Tutuki kung pamilyar ka iya. Hijing kito nga may kugos nga baby. Una ko nga, aado niya abroad, nagtatrabaho. Kaya ano nga aali man niya? Tungod nga, Masunod na ako trabaho, Jenky. Itong bata ha. Ayaw mo pagpasag di nga magkino. Oh. Mauli man ako dayon. Uy, pag ikauli dayon ha. Kung meron mo gusto. anay, marawit yung buot o. Marawat ulit. Pagi ka. Wala nga. Masunod na ako trabaho, Jenky. Itong bata ha. Ayaw mo pagpasag di nga magkino. Pag ikauli dayon ha. Hindi rin mo gusto papagtuokon ko yung bata. Mga hayop pira. O sige. Naman. Inuwat na lut ako O sige, niya. mauli ako dayon. Sige, bye. Ayaw nga ayaw pag skandalo. Ay, Mga traidor. sorry. O sige lang, Training overlaps yan, ha? ka mo. Makita Okay lang, okay lang. Okay, bye. O, sakto ka. Inuwat na lut ako O sige, niya. mauli ako dayon. Mga traidor. Training ngayon ha. Makita ka, Edwin. Makita ka, God. Hoy! Ay, ako na yan ito, Joyce. Makita ka, God. Neneng, ayaw pang iskandalo din Bagong nga anak Jinky. Bangin madisgrasya mo iya. Kaluo ito ni imong mga anak. Kaya nung hasta nga diyan, naging iinuwat man ako ni Edwin. Siring niya bubulagan niya, Jinky. Amo aging karawat ko, aging nga ato niya abroad para magtrabaho. Iinuwat la ako ni pareho. Kaya nung aging susugan man ako ito na akong bana. Masakit tinura-ura ito ni Riging bubuhat akon. Sobra na itong irap pakatamay. Sobra na! Training ngayon, ha? Inano ka? Kaya ano nga yung man ako gintampalo ha? Kulang pa ito, Edwin! Ito yung mga panguwata akon! Nining? Iyo lang ako pipina sa sayaw ngayon. Gisa rin. Pipina sa pipina. Ano pa? Nining? Pipina sa... Iyo lang ako Nining? Nining? Iyo lang ako pipina sa sayaw iyo mga palad. Buwaong ka, Edwin. Padayon ngayon ito yung relasyon ni Jinky. Kumpira itong pangidaro ni AJ. Amulutan yung mga pag-inuwata akon. Nagbuga pa ko na yung mga panguwat. Ano yung pakasala akon? Nining pamati. Di rin ako mamamati ito yung mga buwa, Edwin. Makapoy na pagpinamati. Ano pa? Ang tim sunod na magbubuhaton. Dadadun mo nalawat at imo anak, itong imo kabit ka na balay. Ha? Jumar? Para yung mama nalawat yung padako. Nga naturo nalawat kami nga pag tinawahan mga tao. Yung mga tanga kami. Nag-iinanak iton akon amay. Ay no? Nag-inanak iton akon amay. Haiba nga babae. Asiya. Haiba nga babae. Yung mga tanga kami. Nag-iinanak ito akon amay ay mga babae tapos ginuuli nga niya balay. Diyos ko, Edwin. Hindi ko ini makakarawat. Masakit nan ura-ura. Diri ko na kaya. Diri na.